Maiv Lis lub neej tu siab, vim kuv tsis xav mus ua koj qhev, kuv thiaj ua ib siab mus ntseeg Vajtswv lawm. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm kev paub los yog kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd, zaj dab neeg ntawm no kuj tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab nws kuj tau hais rau kuv hais tias nws lub neej tu tu siab kawg nkaus es kom kuv muab coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog ua kev lom zem los yog qhov txaus kawm los peb ho tau kawm, qhov txaus paub los peb yuav tsum tau paub. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias hnub no kuv yuav muab coj los tham rau peb tau mloog. Yog li ntawd Maiv Lis lub neej mas ntev ntev tas zog es kuv yuav muab tham ua ntu zus, ces hnub no kuv yuav muab tham rau ntu ib ua ntej, es thov caw ib tsoom phooj ywg ho sib cog los nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab seb nws ho yuav hais mus tau zoo li cas. Maiv Lis lub neej ces yeej yog ib lub neej uas tu tu siab kawg nkaus. Yog yuav muab tham ces yeej ntev ntev kawg nkaus es kuv thiaj li xav hais tias muab tham ua ntu zuj zus. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Maiv Lis nyob rau lub zos Roob Ntsuab, ho Maiv Lis tus txiv ces nyob rau lub zos Pas Dej Peb Ceg na. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Maiv Lis yeej yog ib tug hluas nkauj uas muaj 14 xyoos xwb. Maiv Lis yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj tag nrho hauv Maiv Lis lawv lub zos Roob Ntsuab nyob hauv. Maiv Lis yog tus zoo nkauj dua ntais thib ib, loj siab, muaj cag, zoo nkauj, tsis rog, tsis qig taub, tsis yog ib tug neeg uas rog rog thiab tsis yog ib tug neeg uas qig taub. Maiv Lis yog ib tug neeg loj siab, zoo nkauj zoo cev. Ces nyob rau hauv lub zos hauv yog muaj tej yam dab tsi nyuaj no lawv yeej kom Maiv Lis mus ua xwb, thiab muaj tej yam dab tsi muaj qhua tuaj los lawv yeej kom Maiv Lis mus txais tos qhua thiab mus ua tej dej num ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd Maiv Lis tus txiv ntawd mas nws yeej muaj niam loj lawm na. Nws yeej muaj niam loj lawm, ces niam loj nkawd yeej yug muaj tub muaj ntxhais. Niam loj twb yug tau ib tug ntxhais hlob ib tug tub yau rau nws lawm, tiam sis nws lub siab mas ntshaw ntshaw ib tug me niam yau. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas cov txiv neej lawv tseem yuav yuav niam yau heev na, txheej thaud na lawv ua li es lawv xa dees na, txiv xeev laus nyiam nyiam yuav niam yau thiab yuav ob peb tug ntawd. Ces yeej muaj tseeb tiag tiag, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces lawv yeej yuav yuav niam yau tas zog. Lawv tus niam loj txawm ua zoo npaum twg los lawv mus ub mus no pom ces lawv yeej coj los kom txog tsev li xwb thiab. Ces nkawd lub neej yeej yog muaj tub muaj ntxhais tiam sis nws ntshaw ib tug niam yau thiab. Niam loj twb yug tau ib tug tub ib tug ntxhais rau nws lawm. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas yog lub sij hawm uas no Vaj Pov lawv tseem sib sib ua tsov Meskas tua tua teb chaws laus no. Ces Maiv Lis tus txiv ces ho yog ib tug tub txib uas cov nais lawv txib txib mus es ris dej thiab ris ntsev thiab ris mos txwv rau lawv siv tom lawv qhov chaw zov neeg phem ntawd. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces nws nquag, ib lub zos twg ces lawv yuav tsum xaiv li, yog muaj cov tub hluas tiav hluas kiag ces lawv yuav tsum xaiv li ntawd ib lub zos twg xaiv tau coob npaum cas lawv yeej yuav du lug. Ces lawv thiaj li xaiv tau Maiv Lis tus txiv ntawd mus nrog lawv ris mos txwv thiab ris ntsev noj mus rau tom lawv qhov chaw qhaib thab ham los yog qhov chaw zov neeg phem ntawd. Ces nws mus ua zog, lawv pheej coj coj mus ces nws mus ua zog rau lawv ntawd na. Thaum ntawd mas yeej tsis yog ua zog, lawv coj mus ces lawv coj mus pab teb chaws xwb, lawv tsis muab ib qho dab tsi tom them rov qab los rau yus, lawv tsuas yog coj yus mus es mus pab teb chaws, lawv xaiv yus mus li ntawd xwb, nws kuj tsis tau yog es cov uas mus nrog lawv zov tub rog thiab, tiam sis lawv ib yam li coj mus pab lawv, pab dej qav dej num es tej nyuag ev mos txwv mos lwm vaj roj ntsev noj ntawd mus pab ev xa rau lawv. Ces deb deb ces nws yeej xav xav ces Cov Vaj nws mob laug kiag na, Maiv Lis tus txiv ntawd nws mob laug kiag ces nws los ces nws mus ua cov hauj lwm ntawd ces nws los txog ces nws thiaj hais rau nws tus niam loj tias, Koj niam, kuv sab sab tas zog li, ntshe kuv yuav pab tsis tau koj ua teb li, es koj txhob xav li cas rau kuv. Es ntshe tej nyuag hauj lwm hnyav ces kuv ua tau li cas los ntshe kuv ua li ntawd lawm xwb es kuv mus ev mos txwv rau lawv es sab sab kuv tas zog es tej zaum ntshe tej nyuag teb tej nyuag ntawd xwb ces koj ua tau li cas los lam ua li ntawd ua ntej. Ho kuv ces ntshe yuav mus pab tsis tau koj cuag ncua es koj ua lub siab ntev thiab na. Ces nws tus poj niam los kuj tias, Ua li, kuv mam li ua siab ntev, es tsuas koj pab kom tau lawv li qhov lawv txib koj xwb. Peb lub teb chaws tam sim no thaum lub sij hawm thaum ntawd mas teb chaws tseem nyuab nyuab tas zog, ces peb lub teb chaws los nyuab nyuab thiab ces tsuas es lawv ho pom koj tias koj yog ib tug tub nquag es lawv pab txib koj ces kuv mam li ua los tau tej hauj lwm no xwb, kuv ua tau li cas wb lam siv li ntawd. Ces nws kuj tau hais li ntawd rau nws tus niam loj. Ces lawv kuj mus mus xav xav khoom li ntawd ces lawv xav mus mus los los. Ces muaj ib hnub nws thiaj mus pom Maiv Lis. Nws mus pom Maiv Lis na, Maiv Lis zoo nkauj tag kev nyob rau hauv lub zos hauv. Nws pom ces Maiv Lis thaum ntawd Maiv Lis nyuam qhuav muaj 14 xyoos xwb. Maiv Lis yog ib tug neeg zoo nkauj loj siab muaj cag ntua zoo nkauj heev na, tag nrho lub zos hauv tsis muaj neeg yuav zoo npaum Maiv Lis. Ces nws thiaj pom ho Maiv Lis tus txiv mas tsis yog ib tug neeg loj siab na, ib tug neeg qij qij taub, twb tsis siab li Maiv Lis, txij Maiv Lis pob ntseg xwb na. Ces Maiv Lis yog ib tug neeg loj siab heev. Ces hnub ntawd nws thiaj li mus pom Maiv Lis, ces Maiv Lis yog ib tug neeg zoo nkauj heev. Ces nws nyiam nyiam tas zog, nws nyiam nyiam heev na, ces lawv mus ua hauj lwm los xwb ces txawm nrawm nroos los tsis khoom nrog Maiv Lis tham li, tab sis nws yeej paub hais tias Maiv Lis nyob lub zos ntawd. Ces nws los txog tsev ces nws tseem los hais rau nws tus niam loj hais tias, Koj niam, kuv mus hauj lwm sab sab tas zog tiam sis hnub no kuv muaj zog kawg, kuv pom ib tug hluas nkauj nyob puag tim lub zos tid es zoo nkauj kawg nkaus es kuv lam hais rau koj, koj txhob xav li cas rau kuv, es kuv thov koj ib zaug es koj puas kam kuv yuav nws los ua ib tug niam yau. Ces nws tseem los hais li ntawd rau nws tus niam loj no na. Ces nws tus niam loj hais rau kuv tus txiv ntawd hais tias, Ab, ua cas koj hais li koj na, koj mus ua hauj lwm es tsis yog mus ua hauj lwm los es koj mus ntsia hluas nkauj xwb los ua cas koj hais li koj? Nyob ntawm koj xwb, yog koj ho hais tias koj tsis muaj nplooj siab hlub tau kuv, es koj xav yuav ib tug no los nyob ntawm koj xwb. Mas kuv tus niam loj ntawd mas nws yeej yog ib tug neeg siab zoo tshaj plaws na. Poj niam ces tsuas yog siab zoo li no, muab piv rau yus ces yus twb zoo tsis cuag. Ces no nws tseem los hais li ntawd rau nws tus niam loj, ces nws niam loj tseem teb li ntawd rau nws, ces nws yeej zoo siab twj ywm. Ub, zaum no mas kuv poj niam kam lawm mas tej zaum kuv yuav tau mus ntsib Maiv Lis thiab lauj. Yog li ntawd ces nws tseem xav li ntawd. Ces nws xyoo ntawd txog 30 ces nws thiaj tau mus pov pob ua si, yaum ob peb tug phooj ywg ces lawv thiaj tau mus pov pob ua si. Ces nws mus ntsib Maiv Lis ces nws tseem tias, Hluas nkauj, nej puas tau muaj tus hlub na? Maiv Lis tias, Ob, tsis tau, peb yeej tsis tau muaj tus hlub os, peb nyob tej no ces npaj npaj noj niaj hnub mus tom teb los xwb, peb tsis paub tus hlub yog dab tsi. Maiv Lis tseem hais ntawd, nws nrog Maiv Lis txuas los ob peb los ces muaj muaj siab tas zog. Ces lawv pov pob ib hnub ntawd ces nws kuj los tsev lawm. Nws kuj rov qab los hais rau nws tus niam loj hais tias, Ob, koj niam, tus hluas nkauj ntawd ntxim yuav nquag thiab. Tag nrho hauv lub zos hauv, kuv saib tag nrho hauv lub tshav pob hauv ces tsuas pom tus hluas nkauj ntawd zoo nkauj dua ntais xwb. Es kuv thov koj thiab, yog koj kheev ces kuv mus yuav los pab koj, vim hais tias kuv mus nrog lawv ua ua tej niag hauj lwm no ces sab sab kuv, koj niam, ntshe kuv mob laug lawm es kuv yuav pab tsis tau koj, es cia kuv yuav ib tug niam yau los pab koj ua liaj ua teb. Vim hais tias wb muaj tsiaj txhu coob thiab muaj ub muaj no ntau, es tsam koj ib leeg ua xwb es sab sab koj. Ces niam loj kuj xav hais tias, Ab, yus ib leeg xwb, es yog li ntawd ces yuav los yuav, tsis ua li cas. Ces niam loj kuj tau hais rau nws tias, Ua li ntawd Yuav los yuav, tab sis kuv xav pom koj tus hluas nkauj ntawd seb nws zoo li cas na, es cas deb ua luaj kuv mus pom tsis tau li, es wb yuav li cas kuv thiaj yuav pom ne? Ces nws tseem hais li ntawd. Ces tias txhob txhawj, tam sim no lawv twb, thaum nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas lawv cov neeg txawv teb chaws lawv los khawb khawb pob txha nyob rau hauv qhov tsua vim hais tias lawv muaj ib co neeg, lawv cov neeg nyob rau txawv teb chaws ntawd, lawv tuaj, lawv cov neeg tau tag lub neej txoj sia rau cov qhov tsua ntawd ces lawv nyiam nyiam los khawb pob txha. Qhov ntawm no ces yeej muaj tseeb tiag tiag nyob rau xyoo 1990 tawm ntawd yuav luag txog rau xyoo 2000 ntawd na, lawv khawb cov qhov tsua ntawd na. Ces lawv khawb khawb cov qhov tsua ntawd ces muaj ib hnub Maiv Lis thiaj li tuaj mus khawb, Maiv Lis thiaj li tau tuaj mus ua zog nyob ze ze ntawm Maiv Lis tus txiv ntawd lub zos. Ces pho di Maiv Lis tus txiv thiab niam loj nkawd ho tawm tuaj mus yuav me ntsis khoom tom taj laj no. Ces Maiv Lis tus txiv thiaj hais tias, Ne, kuv tus hluas nkauj twb tuaj ua zog khawb pob txha hauv lub qhov tsua hauv ne, twb yog tus ntawd nkawd tuaj mus nres deb deb ntsia xwb os. Ces Maiv Lis tus txiv tseem taw li ntawd rau Maiv Lis hais tias, Maiv Lis zoo nkauj npaum li ntawd, seb niam loj puas kam. Ces niam loj tias, Ub, kuj zoo sim nyob thiab, nws kuj yog ib tug ntxhais loj siab, yog hais tias nws nquag thiab mas pab tau, kuv pom zoo kawg. Yog hais tias yog tus no ces koj yuav los tau. Ces niam loj kuj yog ib tug neeg siab zoo. Ces niam loj thiaj li tau tso cai li ntawd ces kuv tus txiv ntawd ho zoo siab, uas yog Maiv Lis tus txiv ntawd zoo siab. Ces hnub tom qab kiag no peb caug tau peb hnub ntawd ces nws yeej tuaj tim Maiv Lis lub zos tas li na. Ces hnub ntawd nws thiaj rov qab tuaj mus kiag, ces nws tuaj mus ntsib Maiv Lis tab tom nqa ob lub khub tuaj mus ce dej. Ces nws hais rau Maiv Lis hais tias, Hluas nkauj, nej tuaj mus dab tsi os? Maiv Lis tias, Kuv tuaj mus nqa dej xwb. Nws tuaj mus txog ces tab tom ntsib Maiv Lis ntawd, Maiv Lis tias, Kuv tuaj mus nqa dej xwb. Ces nws tias, Es koj puas kam kuv nrog koj mus na? Ces Maiv Lis kuj tias, Mus los tau los mas. Ces nws nrog Maiv Lis mus, ces hnub ntawd nws yeej paub hais tias nws yuav mus tham Maiv Lis, ces nws yeej npaj me ntsis khoom rau Maiv Lis os, vim tias lub sij hawm xab mais thaum ntawd mas cov hluas nkauj lawv tsis muaj khaub ncaws zoo hnav, ces lawv tsuas yog hnav khaub ncaws Hmoob, hnav ris ntaub kaum txhiab thiab ris tsho ntaub kaum txhiab nkaus xwb na. Ces nws nqa ob lub khub mus txog ntawd ces Maiv Lis tus txiv ntawd txawm muab kiag tus khawm plaub hau, thaum ntawd mas lawv siv cov khawm plaub hau mas yog cov khawm plaub hau uas txhua uas ua ob tug hlau los sib khawm xwb. Ces nws tsis qhia, ces nws tseem nrog Maiv Lis taug kev mus ib nyuag, txuas lus mus ib nyuag ncua kev. Ces nws txawm muab ob tug khawm plaub hau ntawd, tus khawm plaub hau ntawd pov rhees rau hauv lub khub maj mam tso rau hauv. Ces Maiv Lis tsis paub, ces nws mus txog ntawd ces nws tias, Maiv Lis, koj mus xwb os, es kuv mus tom es kuv tus phooj ywg no ib pliag, kuv mam li los saib nej na. Ces Maiv Lis kuj tias, Ua li ntawd mas kuv mus ce dej lawm thiab, kuv maj maj mus ua tshais ces koj mus ib pliag es koj los saib peb os no. Ces nws kuj pais tod lawm, ces Maiv Lis nkawd sib ncaim kev ces nyias pais nyias lawm xwb. Ces Maiv Lis mus txog nram hav dej, Maiv Lis thau Maiv Lis lub khub los ntxuav na has, ua cas pom ib tug khawm plaub hau nyob hauv. Ces Maiv Lis kuj zoo siab twj ywm hais tias, Ab, xyov yog nws muab los yog kuv niam lawv muab pov rau hauv no ne, tsis paub thiab, vim tias kuv tuaj kuv twb tsis nco saib. Ces Maiv Lis zoo zoo siab twj ywm, ces Maiv Lis tseem muab tso ntawm duav, ntawm pob dua, ces Maiv Lis nqa los txog ces Maiv Lis yeej niaj hnub khawm tus khawm plaub hau ntawd. Ces nws los txog ces nws tseem los hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, yog tias koj kam ces lub hli no xiab es kuv yuav mus coj. Ces niam loj kuj hais rau nws hais tias, Tau kawg, koj mus coj los yeej tau kawg. Cia lub hli no xiab es hais ob peb tug kwv tij es thiab wb nrhiav ib nyuag qho nyiaj tso es wb mam li mus coj, kuv mam nrog koj mus hais kiag los yeej tau. Ces nws zoo siab twj ywm, nws laj tos txog hnub ntawd. Ces txog ntua lub hli ntawd xiab 10 kiag xwb ces nws tuaj ntag. Nws thiab niam loj thiab nws coj tau ob tug kwv tij tuaj hais Maiv Lis ntag na. Ces nws tuaj txog ntua, ces niam loj mas ris kiag ob choj nyiaj ntawm duav, ces niam loj coj tuaj tab kiag Maiv Lis ntag, thiab coj tau ob tug kwv tij tuaj. Ces xav mais thaum ntawd lawv tsis hais dab tsi ntau, noj ces muab kiag ib khub qaib los yog ib tug nyuam npua coj los tua noj tsuj tsuag ces los tsev xwb. Ces thaum ntawd nkawd mus txog ntua, ces niam thiab txiv puas dim lawv tseem noj peb caug, ces lawv tseem nyob pawg lug hauv tsev. Ces lawv yeej nqa kaum coj mej koob ub no tib si mus txog ntua ces lawv yeej coj mus hais Maiv Lis lawm ces mus txog ntua ces lawv yeej nyob hauv tsev qhib qhov rooj tos. Ces xav mais thaum ntawd mas yeej tsis zoo li zaum no yuav muaj xov tooj yuav muaj ub muaj no hu ces yeej daus mus xwb ces mus txog los lawv pho di lub xuaj ntawd lawv noj peb caug ces lawv yeej tseem nyob hauv tsev. Ces los rau lub sij hawm thaum ntawd thaum nws pom Maiv Lis ntawd Maiv Lis tseem muaj 14 xyoos xwb, los rau sij hawm thaum ntawd ces Maiv Lis twb nce los rau 15 xyoos ntawd lawm, loj zog tuaj lawm thiab. Ces nws mam mus pom Maiv Lis ces nws nyiam nyiam ces nws thiaj li coj niam loj li ntawd mus hais. Mus txog ntua ces niam thiab txiv tias, Nej tuaj los? Nws tias, Tuaj mas. Los tsev no ces txawm hu los tsev ces, Muaj dab tsi, nej tuaj muaj dab tsi, cas nej ho tuaj ob peb leeg? Ces nws coj tau ob tug kwv tij ces nws ob tug kwv tij kuj hais ces niam loj thiab Maiv Lis tus txiv nkawd kuj zaum ntawd. Ces nws coj tau ob tug kwv tij mus ces ob tug kwv tij thiaj tias, Kuv tus tij laug nyob lub zos pas dej peb ceg tuaj. Nws pom koj tus me ntxhais zoo nkauj, nws nyiam los tau ib tog xyoo no lawm, nws piav rawv xwb. Yog li ntawd, hnub no peb thiaj tau tuaj nqis tsev hais thiab thiaj coj niam loj tuaj tab. Nws yeej muaj niam loj lawm na, tiam sis nws ntshaw ntshaw es nws thiaj li xav tau koj tus ntxhais mus pab niam loj ntxiv, vim hais tias lub neej hnyav hnyav ces niam loj ib leeg xwb niam loj ua tsis tag, es nws yuav tuaj coj koj tus ntxhais mus ua nws poj niam uas yog niam yau, es seb koj ho hais li cas? Ces Maiv Lis txiv kuj hais tias, Ua li ntawd thiab, yog li ntawd ces cia kuv noog kuv tus me ntxhais tso, xyov kuv tus me ntxhais puas yuav yeem thiab yog tias ua niam yau xwb. Ces xab mais thaum ntawd mas lawv tseem yuav niam yau ces lawv yeej tsis thwm li, tsuas yog txiv neej xwb ces lawv niam thiab txiv yeej yuam mus tag nrho li. Vim hais tias lawv yug me nyuam coob coob tas zog ces no xyov yog lawv ntshai ntshai tu yus los xyov yog ua cas ces lawv yeej tias, Cia kuv noog kuv tus me ntxhais tso. Ces no Maiv Lis txiv thiaj tseem mus noog tias, Me ntxhais, ua li tus Hmoob no nws hais li ntawd es koj puas tau tham nws li cas thiab puas tau muaj siab li cas rau nws, es cas nws ho tuaj hais li ntawd? Ces Maiv Lis kuj tau teb hais tias, Kuv tsis paub thiab, kuv kuj ntsib nws ob peb zaug thiab tiam sis wb tsis tau tham txog txoj kev sib yuav. Es xyov ua cas nws ho tuaj. Txiv, yog tias ua niam yau xwb ces ntshe tej zaum kuv yuav tsis mus na. Es koj teb rau lawv, koj muab lus rau lawv hais tias kuv tsis yuav, es kom lawv rov qab mus, kuv yeej tsis yuav na, cia thiab tuag los kuv yeej tsis yuav, nej tseem muab kuv yuam ntau ces kuv kawg tuag xwb. Maiv Lis tseem hais li ntawd rau Maiv Lis txiv. Ces Maiv Lis txiv thiaj los teb rau Maiv Lis tus txiv ntawd hais tias, Kuv tus me ntxhais tsis yeem, ces cia nej mus hnub puav seb zoo li cas tso nej mam rov tuaj. Ces Maiv Lis tus txiv li cas los yeej tsis yeem li vim zaum no twb coj niam loj tuaj lawm. Ces niam loj thiaj thau kiag tau ob choj nyiaj tuaj tso plhuav saum rooj hais tias, No yog ob choj nyiaj kuv nqa tuaj tab niam loj, kuv nqa tuaj tab niam yau. Yog hais tias wb coj neb tus ntxhais mus es wb ho tsis hlub, wb ho ua zoo li cas rau, ces kuv mam xa nws rov qab tuaj thiab kuv mam nrhiav ob choj rov qab tuaj ntxiv ob choj no rov qab rau nej thiab xa nej tus ntxhais rov qab tuaj rau nej. Vim hais tias wb tsis yog yuav mus ua dab tsi, wb yuav mus pab kuv xwb. Kuv ib leeg hauj lwm hnyav hnyav kuv ua tsis tag vim tias kuv tus txiv los mus nrog lawv mus, lawv pheej sau sau mus pab lawv ua dej num tej niag kam pab teb chaws ces nws mus tas li xwb, kuv ib leeg xwb ces kuv ua tej niag dej num hauv vaj hauv tsev tsis paub tag. Ces kuv thiaj xav hais tias nrhiav ib tug viv ncaus ntxiv kuv. Ces yog li ntawd Maiv Lis txiv kuj tsis pom qab yuav teb li cas vim niam loj thau kiag ob choj nyiaj ntawm duav coj los tso plhuav saum rooj ces no Maiv Lis lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg txom nyem xwb thiab yug me nyuam coob coob ces txom nyem ces nws kuj, Maiv Lis txiv los kuj tias, Ob, yog hais tias tab ob choj, thaum ntawd mas ob choj mas muaj nuj nqis lawm na, npaum tam sim no 20 lab los yog hais tias peb plaub caug lab ntawd lawm na, ces ob choj ces yeej muaj muaj nuj nqis heev lawm ces Maiv Lis txiv tseem zoo siab heev. Ces no Maiv Lis tus txiv ntawd yeej hais tias, Yeej muaj tseeb li niam loj hais, kuv xav yuav mus pab kuv, mus pab kuv tus niam loj no thiab. Kuv yeej nyiam Maiv Lis tiag tiag. Kuv tuaj ob peb zaug, nej tsis ntseeg nej mus nug Maiv Lis me. Maiv Lis twb tau txais kuv khoom lawm ne. Maiv Lis tsis kam yuav kuv li cas, Maiv Lis tsis nyiam kuv, yog vim li cas Maiv Lis thiaj txais raws kuv qhov khoom ntawd? Ces nws txiv thiaj, Ob, txais koj li khoom thaum twg cas kuv ho tsis paub thiab? Ces nws thiaj li rov qab mus nug nws tus me ntxhais Maiv Lis ntawd, Me ntxhais, ua li ntawd koj tus hluas nraug no hais tias koj twb tau txais li khoom lawm es yog muaj dab tsi? Ces Maiv Lis thiaj quaj kiag, kuv txiv, tsis muaj dab tsi. Muaj ib hnub nws tuaj ntsib kuv, kuv mus nqa dej, kuv nqa ob lub khub mus txog nram hav dej, cas kuv mus txog tus khawm plaub hau nyob hauv, kuv kuj tsis paub hais tias yog nws li. Kuv xav hais tias xyov yog leej twg li poob rau hauv ob lub khub no es yog kuv niam li los yog leej twg li, nyuam qhuav tsis ntev no xwb. Ces kuv tseem khawm rawv saum kuv lub taub hau no los mas kuv niam ho tsis hais li cas rau kuv thiab ces kuv tsis paub. Es kuv yeej tseem khawm rawv, kuv tsis paub tias yog nws li vim nws muab nws tsis hais, nws kuj nrog kuv tham tham mus txog tog kev ces wb sib ncaim kev nyias pas nyias lawm. Ces kuv tsis nco qab ras txog hais tias tus khawm plaub hau no yog nws tus thiab, kuv xav hais tias xyov yog kuv niam li los yog leej twg li poob rau hauv khub no ces kuv plaub hau ntxhov ntxhov ces kuv tseem muab rau los khawm ziag no. Ces swb lus lawm na me ntxhais, ziag no swb lus lawm. Koj kav tsij ua ib siab mus yuav nws vim tias koj txais nws li khoom los txog tav no. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas lawv thwm li no, tus khawm plaub hau los yog ib kis nyiaj los yog dab tsi xwb ces koj yeej yuav tsum tau yuav lawv vim lawv txoj kev txoj cai nws zoo li ntawd. Ces yuav tsum tau yuav lawv vim koj twb txais lawv qhov khoom lawm ces txhais tau hais tias koj muaj siab rau lawv lawm. Ces Maiv Lis quaj quaj tias kuv niam, kuv txiv, kuv tseem xav xav nrog neb nyob pab neb, ua cas koj txawm sim muab kuv ntiab mus. Ces Maiv Lis txiv thiaj cab kiag tes los, kav tsij mus nrog nkawd mus, nkawd nqa ob choj nyiaj no tuaj tab, kav tsij mus ua zoo ua koj lub neej thiab ua zoo mus pab koj tus niam loj na, es tsis txhob ua dog ua dig, tsis yog hais tias mus ib ntus xwb rov qab los. Ces Maiv Lis thiaj so kiag kua muag, ces Maiv Lis tus txiv tuav kiag nws txhais tes ces lawv thiaj sawv tias txhob quaj, kuv yuav koj mus los kuv yeej hlub koj xwb. Ces hnub ntawd yawm txiv thiaj tias yog li ntawd ces kuv muab ib khub qaib coj los rau hu neb plig tsob. Ces Maiv Lis tus txiv thiaj tau tias yog li ntawd ces seb hauv zos no puas muaj neeg muaj me nyuam npua, yog tias muaj ces mus nrhiav ib tug es kuv mam li them nyiaj coj los tua tsuj tsuag rau peb noj ib pluag es no kom neeg niaj zog paub hais tias kuv coj Maiv Lis mus lawm. Ces hnub hmo ntawd lawv thiaj, no Maiv Lis tus txiv thiaj mus nrhiav tau ib tug me nyuam npua coj los tua ces khi ib txoj hlua, ib leeg ib txoj hlua rau lawv peb leeg ntawd uas niam txiv txij nkawm es zoo ib yam li noj tshoob ziag no ces kom teb chaws tuaj nrog noj ib pluag mov thiab paub hais tias Maiv Lis mus yuav txiv lawm. Ces txij li hnub ntawd kaj ntug tag kis ces niam thiab txiv ntim su rau lawv ces lawv los ces thaum ntawd mas lawv hnav cov khaub ncaws ris ntaub kaum txhiab ntawd ces pav pob dua loj loj xwb ces los ces los ko taw xwb deb deb tas zog ces los txog tsev los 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 sawv ntxov los ces los txog tsev twb yuav tsaus ntuj ces deb deb vim tias lub zos Roob Ntsuab ntawd los rau Maiv Lis tus txiv pas dej peb ceg ntawd ces deb deb na. Deb deb ces ntuj ko taw los ces los sawv ntxov ntxov los ces los txog tsev ces hnub qaij nroos twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces los txog tsev ces Maiv Lis quaj quaj, Maiv Lis nyuaj nyuaj siab, ces Maiv Lis yeej tsis tshem Maiv Lis tej me khaub ncaws ces tsaus ntuj ces niam loj mus ua hmo tsuag tsuag noj tag ces Maiv Lis noj me me xwb ces Maiv Lis tseem rov qab mus zaum tib pob nte taws ntawm ntug cub xwb ces lwj lwj siab tsis xav ua dab tsi. Ces tsaus ntuj zuj zus ces nyuaj siab zuj zus lauj. Ces Maiv Lis hais tias, Maiv Lis tus txiv tias mus pw lauj, mus pw, niam loj thiab niam yau, peb pw ib txog ua ke xwb, es mus pw los mas niam yau. Tseem hais li ntawd ces Maiv Lis yeej tsis quav ntsej teb, Maiv Lis tias kav tsij mus pw, kuv zaum ntawm no ib pliag kuv xav los pw kuv mam li los kuv. Ces niam loj thiab Maiv Lis tus txiv nkawd mus pw tos ntev npaum cas los Maiv Lis yeej tsis los li. Ces nws los rub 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 Maiv Lis mus tias koj niam mus pw los mas, li cas los kuv yuav tau koj lawm, kuv yeej yuav hlub koj xwb. Ces hmo ntawd ces nws thiaj los rub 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 Maiv Lis mus puag pw ib hmos kaj ntug tag kis Maiv Lis quaj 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 quaj. Mus pw los Maiv Lis yeej tsis hle Maiv Lis tej pob dua, tsis tshem Maiv Lis tej hlab se ntawm duav li. Ces Maiv Lis yeej sia rawv ces nws yeej mus pw ces pw li ntawd ib hmos yeej tsis tau hauj lwm li. Ces pw li ntawd ib hmos vim tias niam loj los nyob ntawd thiab ces pw li ntawd ib hmos tsis tau hauj lwm dab tsi li. Tiam sis mas nws muab Maiv Lis puag ib hmos pw, ces kaj ntug tag kis kiag xwb nws muab Maiv Lis puag ib hmos tag kis pw xwb ces Maiv Lis zoo siab ces Maiv Lis kuj sawv los ua, sawv ntxov ntxov los pab niam loj tsuav zaub npua tsuav zaub nyuj ua tshais noj tej ces niam loj twb pib dim tes thaum ntawd los. Ces txhua txhua tag kis Maiv Lis sawv los ua hauj lwm, ces no Maiv Lis tus txiv thiab niam loj nkawd tau tau zoo sib hlub. Ces ib xyoos ib tug ib xyoos ib tug me nyuam lauj, vim hais tias Maiv Lis los pab lub neej lawm ces nkawd tau zoo sib hlub ces txhua txhua tag kis ces nkawd sawv li li ces nkawd tseem sib hlub xwb ces cuaj lub hlis txwm nkaus xwb ces yug kiag ib tug, cuaj lub hlis txwm nkaus xwb ces yug kiag ces niam loj yug tau me nyuam yog tsib leeg nkaus, tsib leeg nkaus na ces xyoo tug xyoo tug quaj puab dib puab daub cuag taub zaum pawg lug rau ub rau no. Txog ntua tom ntug cub los ob tug quaj quaj ceb muag seem rau ntawd thiab. Txog ntua tom qab tsev los ib pab niag mas ua si ceb muag seem tod thiab ob yus. Maiv Lis ces lub neej lub siab tiag tiag los tu niam loj pab me nyuam ntawd thiab. Ces niam loj muaj tsib tug me nyuam ces txij thaum Maiv Lis los nrog nkawd ua lub neej ntawd ces niam loj muaj tsib tug me nyuam. Ces niam loj yeej tsis tau tes li na, sawv ntxov tsees los ces Maiv Lis ua tsuj tsuag, Maiv Lis yog ib tug neeg siab sib sib, ua qhov twg ua nrawm nrawm ua tsuj tsuag. Ces sawv ntxov tsees ces Maiv Lis ua tsuj tsuag hauj lwm ntim mov kiag rau hauv kaw. Ces niam loj tseem tu niam loj tej me me nyuam ces niam loj lawv qab tas li xwb. Niam loj mus lig lig tas zog, niam loj los tom teb los ces niam loj los ces los txog tsev ces twb tsaus ntuj, neeg zej zog twb noj hmo lawm. Ces niam loj yeej ua li ntawd tas li xwb. Ces tom qab no ces nkawd niam loj cov niag me nyuam coob coob ces niam loj hais me nyuam li ntawd mus tas li xwb ces Maiv Lis tos tsis tau ces Maiv Lis thiaj ua nrawm nrawm tas zog ces Maiv Lis yog ib tug neeg nrawm nrawm ces Maiv Lis mus ces mus ntxov ntxov ho los ntxov ntxov, 4 moos kiag xwb ces Maiv Lis twb los tsev lawm, ua hauj lwm tom vaj tom tsev lawm. Ho nyob li ntawm nkawd tus txiv ces txij li thaum ntawd ces los sij hawm dhau los zuj zus txij thaum yuav tau Maiv Lis los ces no tseem muaj mob no, tseem pib muaj mob los, muaj muaj mob tas zog. Ces muaj muaj mob ces mus ua neeb txog twg los lawv hais tias yuav ua neeb xwb. Ces tom qab no kuj muab nws tsa tsa ua neeb lawm. Ces neeg kuj hu hu nws pais ua neeb raws zej zog tas zog ces yeej tsis khoom mus pab nkawd ua liaj ua teb li na. Ces nkawd kuj yug tsiaj coob coob, yug tej nyuag tshim los tej nyuag me es los ntawd muag los ua pauv nyiaj thiab yug nyuj yug twm yug nees coob coob tas zog ces thiab ho tseem yug me nyuam heev nyuj sib nraus nyob tom tsev thiab. Ces khwv khwv tas zog ces niam loj yug me nyuam coob coob tas zog ces niam loj qeeb qeeb. Ces Maiv Lis ces sawv ntxov ntxov los ua tshais noj tag ces Maiv Lis mus tom teb ces 3 moos kiag xwb ces Maiv Lis twb mus de zaub nyuj es los tsev lawm ces niam loj mam lawv qab, ua teb tsaus ntuj ces niam loj mam lawv qab los. Ces nkawd tus txiv mob mob tom qab no ua neeb thiab mus ua neeb rau zej zog tas li. Ces vim hais tias mus ua ua zog es mus pab pab ua zog pab teb chaws ntawd thiab, mus ev mos txwv thiab mus ev roj ev ntsev rau cov thab ham los yog cov tub rog uas mus zov teb chaws ntawd ces nws mus pab pab lawv ua tej dej num ntawd ces nws mob mob laug ces nws tom qab no nws muaj muaj mob tas zog na, Maiv Lis tus txiv ntawd na. Muaj muaj mob ces thiaj li tshwm cov dab neeb ntawd ces niaj hnub mus ua neeb ces pab tsis tau nkawd li thiab. Ces tom qab no muaj muaj mob ces ho mus muab muab yeeb coj los theeb ces uas tom qab no ho quav yeeb lawm thiab lauj, quav yeeb lawm thiab ces mus pab tsis tau nkawd ua neeb thiab quav yeeb thiab ces txhua txhua hnub ces Maiv Lis nkawd mus ua teb los txog ces nws yeej ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tau thiab nws kuj ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tag ces nkawd los txog nkawd los ua hmo noj thiab los pub me ntsis npua xwb ces nws hais txog tsuav zaub nyuj tsuav zaub npua tej ces nws kuj ua tag lawm thiab tej hnub nws nquag los nws kuj pub npua, tej hnub nws tsis nquag los nws twb tsis tau pub thiab. Ces Maiv Lis yeej los tsev ua ntej li ntawd tas li xwb los ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces tom qab ntawd thaum niam loj twb muaj tsib tug me nyuam ntawd ces tom qab no ces nkawd tus txiv ntawd muaj muaj mob ces ho tshwm sim cov dab neeb ntawd thiab ho muab me ntsis yeeb coj los theeb li ntawd ua chaw zaum li ntawd lawm ces tom qab no Maiv Lis thiaj li muaj nws ib tug me nyuam uas yog tus ntxhais hlob. Maiv Lis yog ib tug neeg uas nrawm nrawm ces no Maiv Lis tseem muaj ib plab me nyuam los Maiv Lis yeej mus ua teb tas li xwb. Ces Maiv Lis ces yog ib tug neeg uas ua qhov twg los ua nrawm, yug me nyuam los yug sai na, tsis yug nyuaj li niam loj. Ces Maiv Lis muaj ib plab me nyuam ntawd los yeej tsis tau so li na. Txhua txhua hnub ces nkawd yeej mus ua, nkawd ua ib thaj teb nplej thiab ib qho pob kws thiab mus yug nyuj thiab. Ho los thaum ntawd mas lawv ua ua teb yeeb os, ces Tej niag me nyuam kwj kaum vaj thiab tej me nyuam es kwj ha vaj ces lawv muab ua teb yeeb thiab ua teb zaub du lug ces thaum ntawd ua yeeb ces Maiv Lis lub niag caij sau sau yeeb ces Maiv Lis txawm sim yuav los so ntag. Ces tsis muaj dab tsi pauv ua nyiaj ces yeej sau tej yeeb ntawd coj los cia, ces muab coj mus pauv ua nyiaj me ntsis thiab tau nyiaj siv yuav khau rau, yuav khaub ncaws hnav ris tsho hnav rau dig tej xwb nyob rau lub sij hawm thaum ntawd na. Ces lub niag sij hawm thaum ntawd yog lub niag sij hawm sau sau yeeb, ces Maiv Lis muaj Maiv Lis tus txiv ntawd thawj thawj tug me nyuam. Ces Maiv Lis yeej hais rau Thaub, koj nyob hauv tsev koj rauv taws tos kuv nawb. Ces zoo nkaus li kuv muaj ntsis mob plab es ib tsam kuv ho yuav los tau me ab li cas. Ces nws tias, aw, ua li mas koj niam. Ces nws kuj teb Maiv Lis li ntawd. Hnub ntawd ces niam loj coj niam loj pab niag me nyuam ces niam loj rov qab mus kheev pob kws nthuav lawm. Ces Maiv Lis hais tias tsis zoo neej ces Maiv Lis tsis mus lawm, Maiv Lis npaj su rau niam loj pais xwb ces Maiv Lis kuj pais hlais yeeb nram vaj lawm. Ces ua li cas Maiv Lis yuav mus ces Maiv Lis kuj tau hais li ntawd rau nws. Ces ua li cas Maiv Lis mus khawb khawb ob lub nyuag yeeb, mus hlais hlais ob lub nyuag yeeb na, hnov mob ob peb zag plab ces Maiv Lis dhia tiaj lias los txog ntua ntawm qhov rooj. Koj txiv, mob plab dhau los koj puas tau rauv taws os? Ces nws tias, koj niam, kuv twb tsis tau rauv as. Koj txiv, cas koj tsis tau rauv taws? Rauv taws hauv koj es rhaub dej thiab muab phuam los rau kuv zoo nkaus li kuv mob mob plab heev lawm. Maiv Lis txawm hais li ntawd ces, o, koj niam, koj yuav los tau me ab los? Yog li ntawd kuv mam rauv. Ces nws kuj ntsaub taws tsuag tsuag ces nws kuj ntsaub taws tsuag tsuag kiag ciaj muab kiag lauj kaub hwj dej tso hauv ces Maiv Lis tiaj lias nkag tom txaj kiag xwb, Maiv Lis txawm qhuav muab kiag daim ntaub coj los pua xwb ces Maiv Lis tus me nyuam txawm sim nrov tsuag los lawm ces nws twb tsis los pab Maiv Lis li. Ces nws tseem zaum nws tom ntug cub no nqus nws lub niag yeeb thooj nplij nplij npluj npluj xwb, tom ntug cub xwb. Ces Maiv Lis tias, koj txiv, cas koj tsis los pab kuv li os? Los pab kuv mas, cas kuv twb tau me ab los cas koj tsis los pab kuv li? Es los pab kuv thiab os, muab txiab thiab muab xuab hlua coj los khi me ab hlab ntawd, kuv twb tau lawm. Nws tias, o, koj niam, cas koj yuav tau sai luaj koj li os? Kuv twb haus tsis tau tas ib kab yeeb thooj es koj txawm sim tau me ab na. Kuv twb nyuam qhuav ntsaub kiag taws ciaj zes yeeb thooj los xwb ua cas koj sim tau me ab lawm? Koj mas keej heev los koj niam. Ces no Maiv Lis tias, tsuag tsuag, kav tsij nqa txiab thiab nqa xov coj los khi me ab hlab ntawd tam sim no. Ces Maiv Lis tuav rawv me ab ces txhos caug rawv ntawm taw txaj ntawd. Ces Maiv Lis tus txiv thiaj li tau nqa txiab thiab nqa ntawd coj los khi tsuag tsuag hlab ntawd cia qhwv. Maiv Lis thiaj kom muab khaub ncaws los rau Maiv Lis qhwv ces txom txom nyem ces qhwv me ntsis ntaub 10,000 los tej nyuag ntawd qhwv ib ob nyuag daim li ntawd xwb ces twb tsis tau muaj nyiaj mus yuav khaub ncaws thiab. Ces Maiv Lis thiaj li muab qhwv tsuag tsuag tso ntawd ces lub tsho poob kiag ces nws thiaj coj mus faus kiag tag nrho ces ntu ntawd Maiv Lis thiaj los nyob nruab hlis ib hlis txom nyem li ntawd. Nyob nruab hlis tag ib lub hlis ntawd ces noj tag tsib tug qaib xwb, txom nyem xwb ces tsis muaj dab tsi thiab ces no ntxuag ntxuag tas zog xwb, txuag txuag txom nyem ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces tus qaib tej los yeej vam vam kawg thiab tiam sis coob coob ces tus noj ib pluag ces twb tsis txaus ces niag qaib niag me me xwb ces niam loj tej niag me nyuam los coob coob tas zog ces Maiv Lis lub neej ces txom nyem kawg nkaus li. Nyob nruab hlis ntawd ces niam loj cov me nyuam yog cov hlob ces coob coob ces haus ces Maiv Lis ces tsuas yog haus kua xwb, cov nqaij ces muab pub rau me nyuam noj tag thiab muab pub rau tus txiv noj tag li lawm xwb ces Maiv Lis ces haus kua xwb. Nyob rau sij hawm thaum ntawd Maiv Lis tau Maiv Lis tus ntxhais hlob ntawd tag ces Maiv Lis yuag yuag tshuav ib tsuag xam xwb, tsis muaj dab tsi noj kiag ces yuag yuag los Maiv Lis yog ib tug neeg nquag thiab rau siab. Ces Maiv Lis yeej sawv ntxov tsees ces Maiv Lis yeej ev kawm ces mus tom teb. Xyoo ntawd ces nws thiaj ev nws tus me nyuam ntawd mus ua teb ib xyoos ces thaum ntawd ces me nyuam coob dhau lawm ces nkawd mus ua tsis tau teb nplej lawm ces nkawd ua pob kws ntau ntau, ua pob kws toj siab ces yeej ua tsheej niag thaj, ua ntau ntau tas zog ces coj los zom ua mov kuam noj xwb. Lub sij hawm thaum ntawd ces no lawv yug me nyuam coob ob tug poj niam thiab tus txiv los ho ciaj dab neeb niaj hnub haus yeeb thooj ntawm es ntug cub xwb mus pab tsis tau nkawd thiab. Ces nkawd ob leeg xwb ces nkawd mus ua teb tau li cas los noj li ntawd ces xyoo ntawd nkawd niam loj los yug me nyuam coob coob thiab me nyuam txawb pawg lug xwb ces no Maiv Lis los ho tseem muaj tus ntxhais hlob ntawd lawm thiab ces nkawd mus ua tsis tau mov nplej noj ces Nkawd ua pob kws ntaus ntaus coj los zov ua mov kuam noj xwb ces xyoo ntawd lawv cov niam txiv ntawd noj mov kuam ib xyoos. Noj mov kuam ib xyoos xwb ces txom nyem kawg nkaus. Xyoo ntawd Maiv Lis thiaj tu Maiv Lis tus ntxhais hlob ntawd loj tuaj. Maiv Lis ces yug me nyuam sib sib tas zog, peb plaub xyoos mam muaj ib tug tom qab xwb. Ces tom qab no Maiv Lis tus me nyuam mus kev tau nruj nrheev, Maiv Lis tus ntxhais hlob ntawd mus kev tau nruj nrheev muaj ib xyoos ntau lawm. Ces Maiv Lis kuj tau tes me ntsis, Maiv Lis yog ib tug neeg uas muaj me nyuam sib me ntsis, tsis tuab li niam loj. Ces no Maiv Lis tus ntxhais hlob ntawd yog ib tug ntxhais hlob uas mloog mloog lus tas kev na, mloog mloog lus tas kev ces no niam loj cov me nyuam muab Maiv Lis hu ua niam yau, ho muab niam loj hu ua niam no ces Maiv Lis tus me ntxhais ntawd hnov ces tseem muab Maiv Lis hu ua niam yau thiab, ho muab niam loj hu ua niam thiab. Hu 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 li ntawd ces no thaum Maiv Lis yug kiag tau tus me ntxhais yau thib ob ntawd tawm los, ces tom qab no Maiv Lis kuj rov qab yug tau ib tug yau ntawd uas yog ib tug ntxhais. Ces loj tuaj ces tus ntxhais hlob twb loj loj muaj tsib rau xyoo lawm ces tus ntxhais yau kuj tab tom mus tau kev nruj nrheev. Ces tom qab no tus ntxhais yau loj tuaj ces tus ntxhais yau thiaj hais rau tus ntxhais hlob tias, no yog wb niam yug wb na, ua cas koj pheej muab nws hu niam yau na? No thiaj yog wb niam, tod yog niam loj xwb, koj yuav tsum hu nws hu ua niam loj, koj txhob hu ua niam, koj hu ua niam loj xwb, ho wb niam yog niam yau na es hu ua niam na. Ces Maiv Lis tus ntxhais hlob ntawd thiaj txawj hu ua niam. Ces lawv yeej ua lub neej li ntawd los tau ntev ntev xyoo. Los tau peb plaub xyoos tom qab no, ces Maiv Lis tus txiv mob mob laug ces yuag zuj zus tuaj. Ces thaum xub ces haus yeeb thooj xwb na, tom qab no ces ho qhib teeb kub lub los haus yeeb kiag lawm. Ces txhua txhua xyoo Maiv Lis nkawd ua ib thaj teb yeeb muag los yuav tsum ua ib thaj tseg rau nws haus, hlais kom tau li ob ntim peb ntim ntawd coj los cia ua yeeb laus rau nws haus. Txhua txhua lub xyoos ces Maiv Lis yeej yuav tsum ua kom tau ib qho yeeb li ntawd, ho niam loj los yuav tsum ua kom tau niam loj ntiag tug ib qho coj los cia ua ke ntawd rau nkawd tus txiv haus. Ces thaum ntawd nkawd tus txiv haj yam qhib thaj haus yeeb loj ces nkawd haj yam txom nyem thiab lauj, me nyuam los coob thiab. Txom txom nyem tas zog, noj mov kuam xwb, ua pob kws ntau ntau ces zom mov kuam noj xwb ces tsis muaj zog mus ua teb kiag lauj. Ces muaj ib hnub Maiv Lis thiaj tau mus saib Maiv Lis niam thiab Maiv Lis txiv. Ces Maiv Lis piav Maiv Lis lub neej hais tias txom txom nyem tsis tau tes kiag, niam loj los yug me nyuam coob coob ces Maiv Lis niam kuj hlub hlub. Maiv Lis niam kuj ntim tau nyuag qho txhuv muaj peb plaub lus rau Maiv Lis ev los tsev. Ces Maiv Lis coj Maiv Lis tus me nyuam thiab ev qhov txhuv ntawd los txog tsev ces sab kawg kiag. Ces cov me nyuam coob coob tas zog ces los ua ib nyuag pluag noj. Ces ib tsu mov kuam no ces tsuab ib nyuag txhais tes ob nyuag txhais tes nphoo xyaw rau kom noj tau xwb. Ces Maiv Lis thiaj li mus tim saib niam tais los thiaj nqa tau qhov nyuag ntawd coj los cawm ces los tau peb plaub lub xyoos tom qab Maiv Lis twb yug tau ob tug ntxhais hlob los na. Ces niam loj twb tab pib muaj mob lawm thiab lauj, niam loj tab pib muaj mob. Ces niam loj pab me nyuam ces coob coob tas zog, cov peb plaub xyoos los muaj, tsib rau xyoo los muaj, ib ob xyoos los muaj ces no txawm no tus txiv quav yeeb npaum ntawd los tus txiv yeej ib sij muab ib tug me nyuam rau niam loj thiab na. Niam loj niag me nyuam zoo zoo me nyuam tas zog ces ib sij ib tug me nyuam, ib sij ib tug me nyuam rau niam loj thiab. Ces niam loj me nyuam tuaj tuaj tas zog ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas muaj muaj mob dab tso los hlob hlob tas zog thiab os. Ces muaj muaj mob hais tsis tau lus phem, hais tsis tau lus, cem tsis tau cov lus phem phem kiag li na. Ces niam loj ncauj heev heev thiab ces niam loj cia li muaj mob xyoo ntawd los. Ces niam loj muaj mob xyoo ntawd los ces tshuav Maiv Lis xwb, Maiv Lis txom nyem kawg nkaus. Ces Maiv Lis ib leeg mus yug nyuj mus ua teb lawm xwb thiab lauj. Xyoo ntawd niam loj mob ces niam loj los pw nthi lawm. Thaum niam loj twb mob ntawd los niam loj tseem muaj niam loj tus tub ntxawg ib plab thiab. Ces niam loj raug cov niag dab ntxaug me ntsis thiab ces niam loj cia li mob mob ces niam loj quav ntshav ces tom qab no niam loj quav ntshav ces no niam loj yug yuag tas zog. Ces niam loj yug kiag tau niam loj tus me tub ntxawg ntawd tawm plaws los xwb. Ces niam loj cia li mob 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 ces niam loj cia li tau tag kiag sim neej thaum niam loj yug kiag niam loj tus me tub ntxawg poob nthav los ces niam loj cia li tau tag sim neej thaum ntawd lauj. Ces tshuav Maiv Lis tib leeg, tu niam loj tsib rau tug me nyuam ntawd thiab tu Maiv Lis ob tug ntawd thiab tu tus txiv thiab. Ces niam loj yeej ua kab ua noog cawm tus, Maiv Lis yeej ua kab ua noog cawm niam yau, cawm niam loj tus me tub ntxawg ntawd, rau qhov tias niam loj yug poob nthav xwb ces niam loj cia li tag lub neej txoj sia tam sim ntawd mus li lawm. Niam loj cia li tsis hnov li lawm ces thiaj muab niam loj coj los ua dab ua qhua tag ces Maiv Lis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas deb tab laj Maiv Lis lawv lub zos ntawd mas mus rau tom tab laj mas yog li ntawm 10 las thiab 15 las ntawd. Ces ntuj ko taw xwb, lub sij hawm thaum ntawd tsis tau muaj lus thij, tsis tau muaj tsheb cav, tsis tau muaj tsheb khiav li. Ces lawv txoj kev ntawd los yeej yog ib txoj zoo nkaus txoj mus tom teb xwb fab fab tas zog. Ces no tom qab no niam loj tuag tag ces muab niam loj ua dab ua qhua tag ces Maiv Lis khaws nkaus es niam loj tej txoj kev los Maiv Lis los tu niam loj pab me nyuam. Ces Maiv Lis ho los tu niam loj pab me nyuam ces Maiv Lis khwv khwv tas zog ces niam loj tuag kiag ces niam loj tso kiag niam loj tus me tub ntxawg rau Maiv Lis tu. Ces pho di Maiv Lis tus me ntxhais yau los ho loj me ntsis lawm thiab ces ho tau tes. Ces niam loj cia li tag sim neej qhov ntawd ces muab niam loj ua dab ua qhua tag ces Maiv Lis tshuav ob tug me nyuam, tshuav cov pab me nyuam ntawd nrog Maiv Lis nyob ces Maiv Lis yeej tu pab me nyuam ntawd ua ntu zus los. Ces tsis muaj mis lauj, mus thov mis rau zej rau zos los thov thov txaj muag tag rau niam loj tus me tub yau ntawd noj. Thov thov txaj muag tag, tus txiv ces tsuas paub nqus yeeb thooj nplij nplij npluj npluj ntawm ntug cub xwb yeej tsis paub hais tias pab yus ib qho dab tsi li. Ces khwv tiag tiag sim neej no tu me nyuam thiab yus ua liaj ua teb thiab mas khwv tiag tiag li. Ces Maiv Lis thiaj tsis pom qab yuav mus nrhiav mis qhov twg los rau noj li ces niag txiv ces tsuas paub nqus yeeb nplij nplij npluj npluj ntawm ntug cub xwb. Ces Maiv Lis thiaj li muab me nyuam tso pw kiag ntawd ces Maiv Lis, Koj txiv, koj saib na, kuv thiaj mus yuav mis puag tom tab laj los rau me tub noj. Ces Maiv Lis thiaj li kom txiv saib ces tus txiv saib ces Maiv Lis tuaj mus yuav los twb tsis muaj nyiaj ntau thiab, muaj ob peb nyuag txhiab xwb ces tuaj yuav ib npag ces yuav ib nyuag lub xwb. Ces noj tag mas rov qab tuaj yuav xwb, yeej ua li ntawd tas li xwb. Ces Maiv Lis ntuj ko taw tuaj mus ces deb deb tas zog ces tuaj mus ces yeej lawm ntawm tav su dua ntawd mam li los txog. Ces Maiv Lis yeej ua lub siab ntev ua ntu zus mus yuav mis los pub niam loj tus me nyuam, ho tsis khwv lab nyiaj ntau ntau thiab. Khwv ib zaug ces txaus yuav ib nyuag pooj mis, cov kaus poom mis nyuj ntawd, ib nyuag poom ib nyuag poom coj los rau noj xwb ces ho tsis muaj nyiaj thiab ces niam loj ces, niam yau ces yeej, niam yau uas Maiv Lis ntawd ces yeej khiav kev tas li, cua nvaj ko taw yaig tas li. Khiav kev tuaj mus ho tsis tias paub es yuav kom ntau me ntsis li xav mais niam no thiab. Yuav ib nyuag poom ib nyuag poom ces rov qab los tsev noj kav peb plaub nyuag hnub tag xwb ces rov qab tuaj mus yuav dua. Yeej ua li ntawd tas mus li xwb. Ces niam yau thiaj li tu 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 tus me tub ntawd cua nvaj loj me ntsis na. Los los tua tab sis niam loj khwv tas zog, niam yau uas Maiv Lis no khwv khwv tas zog ntuj ko taw tuaj mus deb deb tas zog. Ces tom qab no, niam loj, niam Maiv Lis no nws tu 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 niam loj pab me nyuam no loj tag, ces nws thiaj tau tes me ntsis los ua tej nyuag hauj lwm ntawd. Ces los ua cas nws tu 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 pab me nyuam ntawd loj me ntsis los thaum ntawd muaj muaj tej nyuag kab mob phem phem ces ua cas txawm siv kis kab mob los lawm lauj. Mus ua si tom tej nyuag hav xub tsuag ces muaj muaj, thaum ntawd ces muaj muaj tej nyuag ub nyuag no, li yam los hais tej nyuag poj ntxoog los tej nyuag phim nyuj vais los tej nyuag dab ntxaug tej ces xyoo ntawd ces lawv lub tsev ntawd ces lawv tsev neeg Maiv Lis lawv tsev neeg ntawd ces raug cov dab ntxaug ntawd ces haws quav txhua tus. Ces Maiv Lis txom nyem kawg kiag, Maiv Lis tu cov me nyuam ntawd ces xyoo ntawd ces ua ces Maiv Lis muaj ib tug tub hlob ua ntej ntawd thiab. Maiv Lis muaj ib tug tub hlob ntawd ces thiaj tsis zoo thiaj li xiam xyoo ntawd lawm thiab vim cov phab nyaj ntawd los ntaus dhau ces Maiv Lis cov me nyuam coob heev Maiv Lis ua tsis tau ces thiaj li muaj ib tug tag lub neej txoj sia thaum ntawd lawm thiab. ces tshuav niam loj cov me nyuam ntawd lawm xwb. Ces Maiv Lis yeej niaj hnub niaj hnub tu cov me nyuam ntawd, cus vaj loj me ntsis xyoo ntawd ces lawv tsev neeg ntawd ho raug phaj nyaj li ntawd thiab ces Maiv Lis ces txom nyem kawg kiag li. Maiv Lis ces yeej txom txom nyem thiab tu tu siab kawg nkaus. Ces ntu no, ntu ib no, kuv muab tham los tso tseg txij li no. Es yog hais tias nej ho xav mloog Maiv Lis lub neej txuas ntxiv mus no ces nej ho pab nias kuv tiv tam rau kuv thiab kuv ho tseem yuav muab tham txuas ntxiv mus. Hnub twg kuv npaj tau kuv mam li muab ntu ob coj los tham ntxiv. Maiv Lis lub neej ces yeej tu tu siab kawg nkaus, Maiv Lis tu niam loj pab me nyuam ntawd ces yeej tu tu siab na. Es kuv muab tham los tau ntev ntev ces tsam nws ntev dhau ces cov ib txhia lawv ho laj laj mloog tag ces cia kuv muab tham ntu no ua ntu ib ua ntej. Es yog nej ho xav mloog los kuv mam li ho tham txuas ntxiv ntu ob, es ntu ib ces cia kuv muab tham tso tseg txij li no. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg uas nej ho pab sib cog los nrog kuv mloog txog lub sij hawm no thiab. Es thov foom ib lo lus kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug.